Halo sobat, pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang bagaimana cara saya merekam video, gambar, dan audio saya tentang suara hujan. Nah, ini semua saya kerjakan sendiri sehingga termasuk memegang kamera ini pun sendiri. Baik, ini adalah tempat tinggal saya. Nah, bisa dilihat di atasnya ada seng, dan seng inilah yang memantulkan suara hujan sehingga terlihat sebagaimana yang ada dalam video. Nah, ini adalah seng yang memantulkan suara hujan sebagaimana saya katakan tadi, yang sehingga terlihat dalam video itu terlihat gemuruh, ya, gemuruh ramai. Nah, ini karena air hujan itu mantul ke seng ini, nah, sehingga terlihat gemuruh. Dan ini lokasinya, lokasi ketika saya mengambil gambar, dan merekam suara hujan. Nah, ini maka saya katakan di depan teras rumah saya, karena ini rumah saya, ya, ini rumah saya, dan ini adalah halaman depan rumah saya. Maka background inilah yang sering muncul dalam suara hujan karena saya merekamnya itu di sini, di tempat ini. Lalu kamera apa yang saya gunakan dan alat apa yang saya gunakan? Peralatan saya sangat sederhana. Saya hanya menggunakan kamera, ya, kamera HP dari Samsung Galaxy J2 Prime, dan kemudian ada tripod, ya, ini ada tripod sederhana 3110. Ini dua alat yang saya gunakan untuk merekam suara hujan. Nah, dan arah yang di situ, nah, yang di depan kamera inilah yang biasanya saya pakai untuk merekam. Karena di sana yang di depan kamera itu, yang di depan kamera sebagaimana yang saya tunjuk di situ, itu biasanya yang akan terlihat ada suara, ada terlihat guntur, ada hujan, ada petir. Nah, itu kan, jadi suara hujan dan petir itu saya rekam dalam kondisi yang seperti ini. Maka saya merekamnya cukup alamiah dengan peralatan yang sangat sederhana. Dan ini kawan-kawan, di balik layar bagaimana ketika saya merekam suara hujan. Saya bukan seorang ahli fotografer, bukan juga seorang ahli rekam. Maka saya hanya menggunakan peralatan sederhana ini untuk memvideokan, untuk merekam suara hujan, suara petir ketika di tempat ini musim hujan. Maka ketika kondisi malam seperti inilah biasanya di tempat kami ini hujan, dan disinilah saya merekamnya. Maka jelas bahwa yang saya buat ini benar-benar original, benar-benar asli. Nah, ini kebetulan malam ini tidak hujan. Besok pada saatnya saya juga akan memberikan keterangan bagaimana ketika musim hujan lalu saya merekamnya secara langsung. Nah, ini hanya saya hanya ingin menunjukkan kepada teman-teman semua bahwa inilah yang saya gunakan, peralatan sangat sederhana. Tetapi meskipun sederhana, toh tetap bisa merekam suara hujan itu. Nah, ini sehingga suara hujan, guntur yang bisa untuk relaksasi, penghantar tidur, itu bisa kita nikmati bersama. Jadi sekali lagi, video yang saya hasilkan dari suara hujan atau suara rintik hujan itu saya ambil dari sini dengan menggunakan peralatan sederhana ini, Samsung Galaxy J2 Prime dan tripod 3110. Saya tinggal di daerah tropis di Indonesia yang hampir setiap hari itu sekarang hujan.
hampir setiap hari hujan. Maka disitulah saya merekam video itu dan kemudian saya bagikan dalam video YouTube saya. Demikian yang dapat saya sampaikan kawan-kawan semua berkaitan dengan cara saya mengambil gambar, merekam video untuk suara hujan. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Semoga Anda sehat dan senantiasa mendapat berkat dari Tuhan yang Maha Kuasa.